Apolon eicoloŋ LC2 Akide, Osan Charles ŋes da ebala ebe, ituŋa kes da aremoki do kwana ationis na akipi, aimat akipi nu da iswamai ibore da kwana ayau adekasinei nu da ipu mam da ejaas ikepuak. Emamei erot lo enyouni Akide adekis aloseton Aguya. Emamei. Apak eoŋ etepeat idou eoŋ, ireceke kasi, mam ejeni adobere ebe ikwakit bai iyowai aloike, etion adumun ike noi, do amukian ikaditos isio ejai kadakada da aloimurok. Iyatai nai nakosi da adekis oraun health center 3. Na enyouni aberu isaan iarei tupurucu, ace apak aboŋun isaan ikanykauni. Neda ebunete naberu inera abeit ebe ipu ituŋa, iloto teni igwapayo da ikiliokit, aberu ŋin idolo yogilo, idumun teni ebe eperete aŋor ŋina apero, ejiosi anu amaria gilo. Kemamikisi itwan akipi nu alaka nu ogilo, arai itwan aboŋor aiwok akipi ŋupoŋ nunupo aŋolol. Erai ŋun abeit. Emamete esakipi ane, erai toya alosit amairo naareauni anu adumun akipi. Kacut lu elwaka aŋolol. Do bobo ikoni ne kadakada lo akipi ŋun, ayau do kwana amumu toma okalia kosi. Iloto jo ogilo, ate elwan egila na amairianare kuju. Akece epoloto jo ŋina idumun jo ituŋa, epu ituŋa ogilo naarai erai adup egilo, emariata ituŋa. Idumun jo ebe erai aŋor ejie ogilo anu akipi. Salom do kwana aenakin idwe da, mam sa ayoŋit aŋor nu epolok, naarai ekosi idwe da amariaun akipi, akipi, eju kesi, kesi euriak ebe ikotos akipi. Tama jo adumun akipi, bere sa ŋun idum jo akipi da, iboŋor jo ore, jo aloit adumun ekilokit ededeŋ ore noi, ebe ejaanit ne ijai jo, tama jo alimokin bo kuokilokit ka itimo eoŋ. Ajeŋ anu atama amon akipi, ebaka ebe isabi jo noi. So nes elipitor ŋeŋarenok bo kwe, Tama da ebe so oyutu so da, ane aguya, iyatakis sa agilo, bere ba da erai adiopet da abuno kwe, mam imuotom okalia. Amulen Esther, akansila na oitela Aguya, ŋes da ebala ebe, kesi kwape eŋarenok, kes da adautu aseak akec aimik adumunun akipi. One ijar so da eŋarenok itamit, aiŋaritai emonyo kosi, oŋarenok nu okuju kosi. Ebo okwe iŋarainai soda otema alotiisai anu akipi. Tere soda idumunai napakin ajaunor kwana ikosi ituŋa lu ipugai isio kwap alimun ebe esai iŋarenok emam ibore isomaete, mam esai ijaŋete ekaukau, naarai esi mam ikotosi ailipun nyoni, ace egilon tere akipi iriamete ituŋa kere esi. Lo da epolokinit epate loko NRM, otem Tisai Charles Eluŋat ŋes da ecamunit obala ebe, So, ejaas bike konye, ice elapio, mam ke eponenete toma apak. Kiŋa da ne mam irotin edolitos toma kwape isesen ebe mam epol eperot amotoka nalosit anu acilanakin ikote. Ejaa aba agilon konye mam edolitos ituŋa. Naarai idumuni acipak irilainin, kototi apugan itojoka anu aiyatakin isi ace egilon, inukuŋuro. Erai do pegilo, so iwanyu community lo ejo Okuŋuro erai lo elal. Etem lo Tisai, ŋes da ejaatar kede itela ikanyape, ido itela iwoŋon, ŋes da ejaas itomokido, ido da itela iarei lu da Aguya nepe keda Akide, kes da igirunitai kiŋa, kwa da etionor adumun akipi, ido emamei da epone, ilema airioŋeta lu ejokotau, kes da etamitos aanyun epone lo emoikinere ituŋa akipi, alaikot kido lo Tisai. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi District.